Ike ino ovilo pini, noye Peter ke, eno atuku hipau shou ino ikuko shipuni, eno akithi kime kika pimu tipau shou tokulu shimlanani. Kungu ye kipe khatu ino ochinani, eno ayeghi lono kiu kiumu lakhave kiu kungu laghi lakhave nani, eno ayeghi lono kiu kiumu khakhive kiu ye kungu laghi khakhive nani ipi Mati akedo 16, ajo 18, 19 no ketoi. Aki, achine ki kivi hipau shikhilvai. Hile ashi atu, eno cement balu bricks, eno akimla mijeli tomo no adoksho mla iwa. Ike, tipaqo kümtsü Alhou tsa vecheo no shikimthe vene. Eno hile no, Solomon no ketoi, achine ki hipau lono o timiqo no ovile nikhu kelo, Alhou no epalom kirin chimslo ipi ketoi. Achine ki hipau lono kupzü, akirin shanani, Alhou no nongu kirin chimsveni. Achine ki hipau vecheo no, timi kutomo ghungu khalsüsü, kungu lo ighil penke, inishi, SBK, kümtsü mangala lono, apkoi polo, asü ghon tokui lo, ishi akirin petsani. Ningu kümtsü kutlaki shikimthe keu Alhou tsüni. Kungu, achine ki hipau ye Alhou jukipu no, mlakhilva keghono iva pesü Alhou tsüveni. Eno, ishi tsono tsüsü, achine ki hipau vecheo no, Alhou pütsa keu lo kila, amlo mthe, ayi kimthe gholo no, shipüzü Alhou jukipu shilpenke, shikimthe keu pesü Alhou tsüghi. Ningu kümtsü kutlaki, aqo shi akirin shipu ina tsalaki ashaka shinde. Abraham wopin kighono, Sümi Baptist Amko Khakulu Sükoshighi, ina akighini pesü achine ki hipau khakhive tsüghi. Ningu kümtsü amlo lakhi shipu, asüveko pesü, Apu, Anu, Aghungu Kimtheu jelo kükümgha inikhu petsani. Amen. Ki hipau khakhive sü Alhou jukipu no tsüani. Anto Baptist Church, dedicated to the glory of God by Reverend Mlato Chishi, SBK Aizuto, on 14 December 2021. This is none other than the house of God, and this is the gate of heaven. Genesis 28 chosen. Khakhilve keu lo Alhou no, nongu kümtsü khakhilve keu gholo no, akibo lüthü, timi lüthü, kümtsü khüküma shipeni, ina Apu, Anu, Aghungu Kimtheu jelo hipau shiphe shitsani, ma ki shipeni. Teni kümtsü lo kümshi achine keu lo mele na Alhou tsüni, ilo.